Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, ka kina vei kemuni na isolisoli dou namaka saka tiko mai na iwase ni gauna na Mai Vuvale. Vakavinavinaka tiko vei iratou na vakalesilesi e cake ni Mai TV ni tiko na veivakabauti, rawa ni basika kina na veiporokaramu eso, rawa ni na vakavure vakasama, na rawa ni veivuke vei keda na sarasara tiko ena yakavi edaidai. Da vakavinavinaka tiko na Mai TV, e levu na veiporokaramu e vakabasikata me rawa ni na veivuke tiko ena vuku ni noda bula, vaka kina na veika eda veiqaravi kina, vakauasivi na noda matavuvale, me vaka eda sa dabe dei tiko kina ena yakavi ni Siga Tabu ena yakavi edaidai. Vakavinavinaka tiko vua na itaukei ni bula, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Maroroi tiko na bula, rawa ni da mai sota tale ena yakavi. Vakabauta sa iotioti ni Siga Tabu ena imatai ni vula. O cei a nanuma, turaga kei na marama, o cei a kaya ni da mai sota? Sa ka levu tiko na vakavinavinaka vua na itaukei ni bula, na Gone Turaga o Jisu Karisito, nona veimaroroi, veituberi, e rawa ni da mai veisotari tale kina ena kena yakavi, ena yakavi edaidai. Sa vinaka turaga kei na marama, da vakavinavinaka saka tiko. Ia, ni bera oya, au vakabula tiko ena yasana e 14 kei na veikoro vakaviti. Na itikotiko vagalala, tikotiko ni lotu, tikotiko ni matanitu, ni bula vinaka. Ragone, vakaevei saka tiko na vuli? Daumaka tiko, au vakanuinui vinaka tu yani. Vakabauta ni sa nanamaki tale tiko ga fomu vitu ena loma ni macawa sa toka e matada, sa na tekivu me o ni na cavuyaca ka vakacagau yani na kena tomani tiko na ikatolu ni macawa ena imatai ni wasewase. Vakavinavinaka saka tiko vei kemuni tale ga mai na veiyasai vuravura, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena dau namaki na porokaramu oqo. Da vakavinavinaka, rau sa tiko saka tale na vulagi. Qase levu, ni bula saka qase levu. Bula, bula, Pate. Apakuki Waqa. Bula, bula, bula. A soli saka tu na gauna mo ni vakabula. Sa vakabula tiko yani vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, sa na 14 ni noda vanua. Kemudou mai Lau i cake, malo bula. Lau i loma, vata ga kina Sasamuala. Ni bula vinaka ena siga vinaka nikua. Sa tale ga Guilecavi, Cakaudrove, Bua kei Macuata, bula vinaka mai na Noca. Sega ni Guilecavi na yasa vakara, o Ba, o Ra, Navosa vata kei Nadroga. I cake, haleluya. Ni bula vinaka na Serua, Namosi, Naitasiri, Tailevu. Kena tu mai Rewa, Nabucabuca. Sa vakabula tiko yani Lomaiviti vata kei Kadavu. Sega tale ga ni Guilecavi vei kemuni tu na veivanua ni cakacaka eso, ni sa bula vinaka. Nuitaka ni taleitaka tiko na porokaramu vinaka oqo na Mai Vuvale. Me da veivakarautaki vei keda na turaga ena veiulutaga keitou na curuma tiko yani ena siga vinaka nikua. Sa vinaka turaga kei na marama, sa soli saka tiko na gauna vei Apakuki Waqa. Vinaka vakalevu Alipate, ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, vei kemuni na sarava tiko mai na Mai TV. Au vakavinavinaka tiko vei kemuni na sa vakau itukutuku tiko mai. Vinaka. Ena nomuni sa tekivu sarava tiko na porokaramu, au sa mai lewena tiko ena vu ni veivakabauti kei na nodratou veidigitaki na vakalesilesi e cake ni kabani oqo. Ka rawa ni bau mai lewena tiko kina na porokaramu vinaka eda sa mai veiwasei tiko kina oqo na Mai Vuvale. Vakavinavinaka tiko vei kemuni kece sara na sa vakau itukutuku tiko mai, kau nuitaka ni o ni na dei tiko ga ena siteseni retio yaloyalo vinaka oqo na Mai TV, me rawa ni na vakani kemuni tiko ena veiporokaramu totoka eso o ni sa tekivu rogoca, o ni sarava, o ni sa vakadewataka tiko mai na kena itukutuku. Vinaka vakalevu Alipate. Vinaka vakalevu Apakuki, vaka e driu boto toka na irairai kei Apakuki. Vaka ni tiko mai na yasayasa vaka. Sa vinaka turaga kei na marama, na macawa sa oti sa tarai saka tiko na tama na nona itavi. Ni bera ni da tarai na tama, qase levu, vakaivolatabu-taka mada na bibi ni itavi ni dua na tama. Vakaivolatabu, koya sara ga e buli liu na tama, e. Na vosa ni yalayala e lako kece vei tama. Io. Ni qai buli mai ko ira na nau se o ira na marama, sa buli ga mai o koya vei tama ena saresarena. Kena ibalebale, e levu na ka eda rawa ni kaya na vosa vakaperitania oqo, na responsibility. E levu na itavi o keda sara ga na tama. Ia e ka ni rarawa. Ni vaka keda veipasiaka toka, keda viritaka vaqo, viritaka vaqo. Ia e dua na vuna vaka e curu sese tiko kina o vuravura nikua baleta ko tama e sega ni kila tiko na nona itavi. Vakaivolatabu, o tama e dodonu me tu doudou ena vanua ni veiqaravi. Nodra qaravi taqomaki, sega wale ga ni qaravi, taqomaki tale ga. Ia, yadravi, taqomaki, cakacakataki. Dua na matavuvale, uasivi dua na bula ni vakaveiwatini. Ia au raica ena bula ga ni veiqaravi vakaitalatala. Wiliki tale ga kina o yau. E levu na gauna vaka keda sega ni taucoko tiko na noda veiqaravi. Na itutu vakatama. E a vakaivolatabu. E ka kece ka soli vei keda ni bera ni basika mai na yalewa o Ivi. Ia, ni mai yaco tiko na draki ni bula, sa vaka keda vakasavuliga. Sega tale ga ni vakasavuliga, keda sa yali tiko mai. Sega wale ga ni yali mai, da sega sara ga ni kila na itavi e dodonu meda tiko kina. Vinaka Alipate, au kaya tiko na noda yali tu na turaga, o keda na tama, ena noda loma sara ga ni matavuvale. Keirau na gadreva me keirau, se keitou vakaraitaka tiko na veivosoti vei kemuni na tama. Ulutaga keitou sa tara tiko mai na macawa sa oti, sa keitou baci mai tomana ena macawa oqo, kena ibalebale e dua na ka keitou via tukuna tiko ni tu na itavi bibi vei keda e dodonu meda qarauna ena loma ni matavuvale. Dua beka na taro tiko mai, vakacava o ka vosa tiko mai qori? Nona matavuvale tu qo e Nadi, o koya tu qori mai Suva. E caka tiko vakacava? Au rawa ni kaya tiko na Mai TV sara ga au vakavuna tiko. Meu tiko tale ga na loma ni noqu matavuvale ni gauna ga au tu kina qo i Suva. Baleta na gauna sara tale ga qo au gadreva meu vakabula tiko yani na loma ni matavuvale ni rau sarasara sara tale tu ga na veitinani mai Nadi. Rau sarava tiko mai. Dina ga niu tu qo i Suva, rau tiko mai Nadi rau. Kena ibalebale o yau tu tale ga ni tu loma ni matavuvale na gauna sara ga. Ia, vinaka. O koya vaqo. O koya e tiko ena loma ni nona yali. Sa mai tiko i Suva, ia o koya e tiko ena loma ni matavuvale. Ia so e tiko ena loma ni matavuvale. Ia, ra yali tiko. Sa dina. Ia, koya na kena vakasama. E, turaga kei na marama, au nuitaka ni na vakavure vakasama tiko ena vuku ni veiwasei eda mai rogoca sara tiko ena yakavi edaidai. Ni da raica tale tiko ga na vuvale, e cava levu dau basika kina ka dau malele totolo kina na turaga i tuba mai na marama ena loma ni vuvale? Dau raica keda dau vaka e dau rawai rawarawa. Kena vakasama yalo, Kasiliva? Kaya tiko o Paula vei ira kai Kalatia, me kemudou lako voli ena Yalo Tabu, mo dou kakua ni gadreva kina na cakacaka ni itovo vakayago. Ni gauna e sega ni veiliutaki na Yalo Tabu, e rawarawa sara vei keda na turaga. Rawarawa meda lako i tuba. Meda nanuma tiko na sore ni kau e biu tiko vei keda. Ia. Ke bale kevaka e sega vei iko na Yalo Tabu ni Kalou, ena rawarawa na nomu lako ki tuba. Via marau, lako ki tuba. Vakasaqara na vakacegu, lako ki tuba. Baleta cava? Ni sega ni veiliutaki na Yalo Tabu, mo kila na vanua e vaka tiko na lane, na lane mo ciciva tiko. Sa warning, qo e valavala tiko o Paula, e valavala tiko kina isoqosoqo lotu. Mo dou lako voli ena Yalo Tabu, mo dou kua ni cakava kina na gagadre ca ni itovo vakayago. Ke bale ni tiko vei iko na yago, ena tiko ga na kena gagadre ca. Vakavo ke veiliutaki na Yalo Tabu. Ya na vuna e sa na qaqarauni kina na turaga ni gauna gona e sega kina na Yalo Tabu, e veiliutaki ko yalo tara. Tara ka kece. Ke bale e sega ni dua na nomu boundary ka lako mai kina na ka, ka vakatokai tiko na indiscipline. Ia ka saka tiko na lai basika kina ko na, ni o sa tekivu rawai vakarawarawa, biuta tiko mai na matavuvale, vaka mo lako ena taudaku, koya ko dau basika kina so na veivalavala lelevu ka dau vaka eda dau lai temaki, ka basika levu na gauna da dau lai coko tiko kina na tama. Sa dina. Ia, vinaka vakalevu Pati, au na vu ni vakasama drau sa wasea tiko, au na qai kerea vua na turaga qase levu. Dua tale na ka vakaraitaka tiko na macawa sa oti, e tolu na ka ka bale rawarawa totolo tiko kina na tama, de na rawa tale mada na lesuva ena nodatou veitalanoa. Au dau vakatoka tiko me three W's. Woman, wine, wealth. E tolu na ka qo e rawarawa sara kina ni bale. O ratu, o peresitedi, o minisita, o talatala, o bisopi, o father. O koya ga e vakatokai tagane. Qo e tolu na ka e rawarawa sara ga na nona davo. Dua o ira na yalewa, kena ikarua na mateni, kena ikatolu na iyau. Ia. Ni gauna e vaqumi kina e dua, a guilecava o koya na nona cakacaka. Guilecava o koya na valeniveivesu. Baleta na iyau. Ia. Ni dua na marama e laria se vecea e dua na turaga, sa guilecava o koya ni koya e coba tiko na mama. Sa guilecava o koya ni ratou tiko na gone. Koya ko tukuna tiko kina, ni veiliutaki na Yalo Tabu, iko na kila sara tu ga na vanua ko lako kina, ko lako mai vei, ko lako tiko i vei, suka tiko i vei. Baleta e tolu na ka oqo sa vakadinadinataki. E yasana vakalotu, e yasana vakamatanitu, e yasana tale ga vakavanua. Ni bale tiko kina turaga. E sega ni, o ratou na W qo, o ratou sega ni kila sara ga, o ratou sega ni doka nomu itutu. O ratou sega ni doka iko. Ni gauna ga ratou flash mai kina, gauna ga ratou vakaraitaki iratou mai kina. Ia. Kevaka o sega ni tu vinaka tu. Ia. E yaco mada ga vei ira na talatala. Ia. O cei vakavuku kina nomu raica toka na vakasama ni kena, vei keda na turaga dau veci totolo na noda itavi, noda bula. Qaqarauni kina na gauna. O ka ga sa vakaraitaka oti na turaga qase levu. Ni sa yali ga na Yalo Tabu, sa yaco sara ga mai vei keda na veimataqali ni yalo cala kece ga. Ka na rawa ni na vale ga i keda tiko na tama kevaka da sega ni dau qaqarauni. Sa vinaka, macawa baki sa oti au raica toka na iwiliwili. Tou tara mada na levu ni kucu ka sa basika tiko na noda vanua. Da raica tiko sa sivita tiko yani na 100. Ena ilaurai ya, sini levu na itabagone, levu sara tiko ga na taba ko tou veitalanoataka. E cava laki basika kina na, e cava sa sini sotavi mai vale? E, na gagadre, se sa levu na gone e malele tu ga i tuba, se na veika e rawata, se na kila ka, na rawa ka. Tou lesu tale mada kina na nomu taro, e. Levu na kucu e cakava tiko turaga. Tu ya vivica sara e vaka, e kunekune vakayalo ka ni dilio. E, dua na vosa vakaviti ya, e. Me kucu ira na marama. Ke bale e kucu tiko na turaga, ke bale, na cava e kucu kina? E dua na ka e tiko i loma. Na ka e tiko i loma ya, ko tukuni tiko na yalo velavela. Na yalo velavela. Qo, kece vani ka, tevoro, jimoni. E? Se evil spirit. O koya oqo na yalo oqo na yalo ni garo. Na strong man qo na yalo ni garo. Io. Na yalo ni garo oqo, e vodoki ira tiko vakalevu na turaga. Sini o ira na marama, o ira na turaga. Io. Sini levu na cauravou. Io. O levu sara tiko ga na tama. Io. Na uabula. Kevaka keda na taura vakawiliwili kei na yabaki ni bula. E levu tiko era kucu tiko ko ira na turaga. Io. Meu basogataka mada ga na gaunisala. E levu ira na turaga oqo, ko ra pikitaki ira tale tiko ga na gone yalewa ena tolo ni gaunisala. Ia. Ko ra sa vakawati. Ke bale e dua na ka e yaco tiko mai vale ka sega beka ni sotavi tiko. Ia. Na bula ni veivakacegui vakatama. Kau tukuna tiko, na tama e tiko vei koya, e biuta vei koya na Kalou na sore ni kau. Ke bale, e tiki ni nona bula oqo. E sega ni valavala ca na veiyacovi. Ia. Na gauna ga kei na kena inaki, koya oqo, me da raica. Na Kalou e cakava sara ga, design-taka sara ga na yago me yaco kina veiyacovi, me rawa ni tubu kina na kawa. Ia e levu na veiyacovi e caka tu nikua, sa sini caka na kena inaki me vakatubu kawa. Sa caka tu ga baleta ni vodo tiko ko yalo ni garo. Se ratou, e so eratou vakavakarata, e vodo tiko tu garo. Ia. Ia, baleta oqo na yalo velavela, ko e pusitaka tiko. Ko lai kucu tiko kina, e levu sa qase, 60, 70. Baleta cava? 70. Ia. Baleta oqo na sini sotavi tiko mai vale. Da raica tale tiko ga qase levu vata kei Apakuki na, au raica toka na, o ni a kaya tiko ga na garo. E kena mai basika. Au raica baleta ni laurai o keda na turaga na noda ni tuva na ka eda gadreva na veisiga. Keitou vaka e taumada tiko na veiyacovi se na garo, e. O ira na marama e otioti ni ka. Otioti, otioti. O ira e liu na vuvale, na qarauni qo, na kakana, ka kece me taucoko. Sa qai yaco me vaka kina, e. Ia au raica toka o kedatou ko na veicalati. Ko beka e vakavuna tale ga. Ia, baleta ni kena inaki dina, o ira na turaga, e vaka era dau vakatekivuna. Ia. Ia o ira marama era lai cola kece na kena icolacola. Na bukete, na nodra qaravi. Ia. Kena ibalebale, o ira na ka mada ga me ra raica o ira, me vinaka na matavuvale, na isulu, na kakana. Biu vakavinaka na yaya ni kana. Na ka kece me baleta na matavuvale. O ira, ko ira tuvana vakamatau. Na turaga e levu na gauna, baleta vaka e matai tu na, o sa talanoataka oti, dua na veiwasei vaka oqo. Na vuli mada keirau a lako kina vata kei Radini ena couple retreat, e. Io. Ena dua na vanua mai Australia, qai caka kina kena vuli. Ni vaka priority tu, keda na turaga, e dua tu ga na priority, e dua tu ga, e yacana tu, e dua tu ga na droa. Na droa ya tu kece kina na ka kece. Ia, na ka kece tu i loma ya, e vaka e dua toka na priority ya. Na sex. Ia. Vei ira na marama. Sa raica ko koya mai vei ira kena. Ia, ia, oti ya qai dua tu ga. Ia. Oya na vuna e sini tuva vakavinaka kina na ka. Levu na ka e tayana tu. Curu ki na dua na rumu ni cauravou, qai curu ki na dua na rumu ni goneyalewa. Ko na kila sara kena duidui. Ia. Ia o ira marama, e ono tu na veimataqali droa. Na droa sara ira, qai tu sara kina otioti ni ka vei ira. Se koya na veiyacovi. Otioti ni ka. Ia. Maroroi vinaka na pusi, sogo vinaka i tuba na koli, tuva vakavinaka yaya ni kana, masi vakavinaka na veleti. O ira otioti ni ka. Ia. Ya na ka me na qarauna tiko na tamata. Ni sega gona ni ko na lako vakadodonu me veiliutaki tiko na Yalo Tabu, ena rawarawa sara. Avuki, na kena vakasama. O ni tiko na vanua ni saravanua, e? Io. Macawa sa oti au sa mai vakaraitaka tiko vua na turaga qase levu. Dua tale tiko na program me na qai sema mai kina program ni Mai Vuvale. Io. Sa vakaraitaka tiko vua na turaga qase levu. Motagane mada. Mata e tiko tale na, e dua sara ga na tui rogo ena iVolatabu. E Ni sa lai leqa gona o koya ni cava na kena vosa ni a vakayagataka tiko turaga Siliva. Na tui qo o Tevita. Dua na vu ni nona leqa, e tui, veiliutaki, e rogo, talanoataki. O koya e sarava tiko ga e dua na marama se tokalulu na kena vosa vakavarata vei keda. Vosa bibi. Ke bale koya e vakairoiro tiko. Nona itutu, ko tukuna tiko, e rawa ni ko itutu cecere. Ni takoso na wealth, takoso na woman, takoso na wine. Ke bale keda sa da qarauni sara kina. E lai sikalutu tu na tui qo. Sucu na luvedrau. Lokiloki, baleta ni vakatara na Kalou. Vakatala na wati marama koya e sili tiko ya me kauta dua na ivola na buca ni valu. Ia na ivola ya e tiko sara ga kina na nona death warrant. E tukuni tiko, biuti Uraia ena vanua sara ga e kama tu kina na ivalu. Raica, sa lai vuki me laba baleta na nona garo. Ia. Navukuki. Qarauni kina na turaga vei keda na sarava tiko mai na veitalanoa oqo. Keitou via vakananumi tiko ga ena vuku ni noda itavi. Keitou sega ni dusi keda tiko, keitou via vakananumi keda tiko ga ena noda itavi na turaga me da qaqarauni kina. Keitou via tukuna tiko ni kevaka ga sa sega na Yalo Tabu, sa sega ni dau wilika se rogoca tiko na vosa ni Kalou, sa rawarawa sara na noda temaki ena veika ena kauta mai na vuravura oqo. Nona saga na tevoro me via takoso ena gauna e tu donu tu kina noda bula, noda semati keda vua na noda Kalou. Alipati. Sa vinaka ni drau raica saka, qase levu, ni laurai na cava e vakavuna tiko mai na garo. Ko tukuna tiko na yalo oqo, na yalo velavela, e? Na yalo oqo, na yalo velavela. Koya oqo e rawa ni lade mai. E lade mai vakaivei? Sarasara. So na ka da sarava tiko e lade vei Tevita, baleta e dua na ka raica. Ia. Kena ibalebale, e so na, ni tubu tiko na kucu, kena ibalebale e tubu tiko na sara pornography. Se e so na ka ra raica tiko i vale o ira na gone, sa tiko mai loma ya. Ia. Se sa vakarawarawataki, sa veilari o ira na opposite sex. Ko tukuna tiko, e rabailevu tiko na ka tou veitalanoataka tiko nikua. Ka sa na qarauni koya tiko kina na turaga. Baleta e wiliwili, e rawa ni dua na yabaki e kucu beka ga vakadua se vakarua dua na marama. Se dua ga se rua. Ia na turaga e drau vakadrau. Kena ibalebale, na yalo oqo, na yalo ni garo, e lade vakalevu vei keda na turaga. Ia. Meda na qarauni keda tiko kina. Ia. Ko sa tukuna oti, ka da rogoca. So na gauna, so na sere ko rogoca. E? E dau vakadomobula kina, Pate. E? Ni caka tu na sigidrigi, e caka tu so na sere ni veidomoni, so na sere ni gagadre, so na sere ni vakanananu, so na kisi lusi. Ra dabe toka i ke o ira na turaga. O cei la ga sere tiko, o ira na turaga. Nona lako i vale ya. A vici ceki ko nona vakasama. Vodo tiko ko na yalo ni garo. Ko tukuna, sa rui ka bibi na ka ko sarava. Sa rui ka bibi na ka ko rogoca. Sa rui ka bibi na vanua ko veilasamaki kina. Baleta oqo ena vakatau na yalo ena lade vei iko. Levu era sega ni dau vakadinata rawa ni tiko na yalo velavela. Sega. Ko na tekitekivu kece ni dua na lai laba, e dua e lai assault, se dua e sega ni via veivosoti. Qo e tekivu tiko mai vei ira na yalo velavela. Na tamata a buli me ucia sara ga na Kalou. Baleta gona ni sega ni qarauna ni sa yali gona na yalo mo, Yalo Tabu. Ko tukuna, e sa na qo Yalo Tabu e dua ga. E sa na qo yalo velavela e udolu vakaudolu. Ia. E sa vinaka turaga kei na marama na Mai Vuvale ena yakavi ni Siga Tabu edaidai, da vakavinavinaka saka tiko ena vuku ni veivakasama sa basika saka tiko mai na qase levu, kei na vei Apakuki na rawa ni na veivuke vei keda na noda veiwaseitaka. Da vakavinavinaka tiko ni gone saravi kina na Mai TV, dewa sara na kena ivolamata se Facebook. So na gone tiko tale ga na nodratou lai biuta sara yani na YouTube me rawa ni da na dau sarava ka rawa ni na veivuke vei keda. Sega wale ga vei iko, vakabibi ka vakauasivi na vuvale. Apakuki. Na vale u Pate. Me vaka au sa vakabula oti vei ira na gonevuli ni sa macala tiko mai na veitarogi. Bibi ira na Form 7 ira sa nanamaki tiko ena gauna oqo. Dina vinaka me tou veivakananumi ena vuku ni ulutaga tiko ni Mai Vuvale, ni tou kauwaitaka tiko na matavuvale. So vei ira na gone era na sega ni ciqoma tiko na macala ni nodra veitarogi. Me ra yalovinaka sara vei ira na itubutubu, turaga kei na marama, me ra vosa tiko vei ira na gone ena vuku ni kena ciqomi na macala ni veitarogi e yaco mai. Baleta so na gone era na via cavuikalawa me ra na muria na gaunisala ni kukuna se na suicide. Sa dau yaco tiko mai na veitababaki da vakanadakuya mai oqo. Vinaka, koya gona vei keda na itubutubu na sarasara tiko mai, sa ka bibi tiko na noda veivakananumi vei ira. ena vuku ni veivosa eso, me rawa ni na veilaveti, me rawa ni vakadeitaki ira. Ka tukuna vei ira, na luvequ, tasogo oqo, tadola tale e dua na matanikatuba. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ragone. Sega ni cavacava ni lakolako qori. O cei a kaya ni na mai cava? Sega. E tu tale na veimatanikatuba e vakarautaka na noda matanitu levu me vaka na veikoronivuli. Ni sa sega i ke, e rawa ni basika tale na vuli tara. E levu na noda veisaqata era sa tiko. Se vei Apukoki. Tadola tu e levu na matanikatuba. E rawa tale ga ni ra tukituki kina o ira na gone, se ra via gole i vanua tani. E tadola kece tu na veimatanikatuba. E sa ka bibi tiko na noda veivakadeitaki na itubutubu, na turaga, na marama. Ka vaka kina na tama, na tina ena loma ni vuvale. Ke o na yali tiko gona o ta, ena basika na malewa, ena baya na vuvale. Se vei qase levu. Ena ka e bibi tiko kina ni levu na gauna na keda sa vakanamata ga kina maka e rawa na veitarogi. Keda sega ni kila ni so e tu vei koya na taledi ni qito, taledi ni cakacaka ni liga. Ia. E sega ni dua e sucu mai na vuravura oqo qai sega tu na taledi e tu vata kei koya. Na Kalou ni gauna e bulia kina e dua, e solia vata mai kina na taledi me rawa ni bula kina ena bula cava ga e bula kina. Kena ibalebale, me kakua vei keda na tama me da dau raica toka ga ni maka ga ni veitarogi e tiko kina na bula, se tiko kina na rawa ka, se qo ga na katuba e dodonu me ra vakanamata kina. Sega. Ko tukuna tiko, so ra dau lagasere, so ra dau meke, sa tu qo na veimataqali dance, ka arts, kena veimataqali. Kena ibalebale na katuba e levu tu na kena veimataqali katuba. Sa rui bibi ga kina vei keda na tama me da na yalomatua. Ia. Me da kakua ni butuka sobu se raica sobu e so na luveda kevaka e sega ni va sara na ka eda namaka na kedra maka ni veitarogi. Au kaya tiko ni e totoka ni vinaka na maka i koronivuli. Ia kevaka e sega ni mani yacova gona na ka eda namaka, sega, tu tale tu so na katuba. E vakarautaka ga na Kalou ki vei keda yadudua me rawa ga kina na bula ena vuravura oqo. Sa vinaka turaga kei na marama na Mai Vuvale ena Mai TV. Vinaka vakalevu Apukoki, bera ga ni cava, totolo sara tiko na toso ni gauna. Dua ga na nomuni vakasala. Vinaka vakalevu sara Pati vei kemuni na sarasara tiko mai, vakabibi tiko na matavuvale, ka bibi na vakayagataki ni gauna. Koya gona e bibi tiko ni da tiko na tama ena vanua e dodonu me da tiko kina, me da vosa tiko vei ira na gone, vei ira na luveda gone yalewa, vei ira na luveda gone tagane, cauravou. Ka vaka kina noda veitalanoa tiko mada ga o iko ta vata kei na nomudrau veisemati tiko ena veisiga, me rawa ni dei tiko kina na kena cicivaki na matavuvale ena dua na siga. Sa vinaka. Turaga qase levu. Vei keda ga na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, na siga vinaka nikua, au veivakayaloqaqataki ga yani. Sega ni cavacava ni bula kevaka e sega ni rawa e dua na ka keda nanuma. E kaya tiko vei keda na iVola Tabu na Jeremaia 29, tikina e 11: Koi au sa kila na noqu nanuma me baleti iko. Kena ibalebale ke o rawata se sega ni rawata, Kalou e tiko na nona nanuma. E kaya vei keda na iVola Tabu, na noqu nanuma mo vinaka. Kena ibalebale na nona nanuma na Kalou vei kedaru me daru vinaka. Ni gauna daru lako kina na loma ni bai ni Kalou, o koya na vakaraitaka nona vosa e cina kina yavada, rarama kina noda sala. Ni Kalou vinaka tiko, yacova na noda gauna ka tarava. Sa vinaka turaga kei na marama, na iwase ni gauna Mai Vuvale sa na mai cava tale tiko. Vinaka sara vakalevu Apukoki. Vinaka qase levu. Vinaka Pate. Vinaka, ka bibi tiko na maroroi na vuvale, ni sa vinaka na vuvale, na vinaka na vanua. Ni sa vinaka na vanua, na vinaka na matanitu. Sa na qai marau na Kalou levu. Yacova na macawa ka tarava. Vakacegu vinaka, ni kalougata, ni sa moce mada.